gan magi sini ha naidi ang saksa ko optike test ni jeri mani ang saksa wan sona ngai ani ha tamu buni thani de ani langma tamu buni thani de ani langma tamu soitani thani de ani ha batani buni thani de langma bai ha abu jotoni sa koto tong thai tai samu samu tamu pholani samu tong thai hatai no kok borok bai thai tong thai bai hatai tong thai ngi sini sukna ha tong thai hatai ngi oha sungsani besung tong tong mane oba bosobar khai tong mane aboni bagai hari sung sak sangno wan suglai khatia khaina layane sungora suijago subraino khaba yasagia borok ni do bahale komai komor si thanai ko ar samung se sung tabo khana layna nayo ai phedi ar samung khamai ya no chini ti phang ya phari binai bo hor ai ne keba ai situng ani kokor no paikha kai to normal jo to no hamai kai to no khaba ya cha ya rong ni na pahale
tabuk sini tikon sa ani je kokthai je kristomoni rosamong jotono ni bagai suri pipangno angni phaida.